Mae'r fideo yma yn mynd i dangos i chi sut i ychwanegu nifer o ddisgyblion i dosbarth yn Google Classroom, a beth mae hwn yn meddwl yw does dim angen i'r disgyblion i ychwanegu neu gofrestru eu hunain gan ddefnyddio'r class code. So does dim angen y code arnoch chi ragor oherwydd i chi fel athro yn mynd i dewis pwy sy'n mynd mewn i'r dosbarth. O ran y disgybl, pan maen nhw'n agor lan Google Classroom, mi fydden nhw'n gweld bod nhw wedi cael eu ychwanegu i dosbarth. Bydd e'n dweud bocs fel hyn yn dweud accept, ond y gyd mae angen iddyn nhw'n wneud yw derbyn, clicio accept i derbyn bod nhw wedi cael eu ychwanegu'r dosbarth a maen nhw mewn yn y dosbarth. So mwyn dechrau hwn, mae angen i chi cael cyfeiriadau hwb y disgyblion penodol, a mae'n broses digon rwydd. So ffordd gyntaf i wneud yw i dewis pob disgybl fel hyn. Control and C neu Command and C, neu wrth gwrs gallwch chi fynd Edit, Copy. Mynd nôl i'r dosbarth fel hyn. Clicio ar People, mynd i'r symbol ble mae'n dangos llun o disgybl a plus Invite Students, ac yn syml, Command and V yw Paste, neu Control and V, a wedyn chi'n clicio ar fan hyn Add Recipients, a mae'n rhoi cyfeiriadau pawb mewn. Ac unwaith chi'n gwneud hynny, chi'n clicio Invite, a dyna ni. Os ych chi eisiau ychwanegu rhestr llai, hynny yw chi moyn dewis falle 4 neu 5 allan o rhestr hir, gallwch chi dewis defnyddio Control neu Command ar Mac i dewis nifer o'r disgyblion. Be sy'n bwysig i gofio yw, os ych chi'n mynd i wneud hwn, mae angen i chi dewis un cam ychwanegol, sef copy, wedyn mae angen i chi gludo neu paste o rein mewn i rhestr ar wahân yn Google Sheets, ac wedyn copio a gludo nhw mewn i'r dosbarth fel hyn. A wedyn clicio fel hyn. Os dydych chi ddim yn gwneud y broses yma, weithiau mae e'n dueddol o ychwanegu pawb yn y dosbarth eich bod chi dim ond wedi dewis nifer fach yn y rhestr. Wrth i chi symud ymlaen, byddwch chi'n gweld rhestr o'r disgyblion, a bydd e'n dweud invited drws nesaf i bawb. Ac unwaith maen nhw yn ymuno a derbyn, bydd yr invited yna yn diflannu, a byddwch chi'n gallu gweld y gwaith mae'r disgyblion wedi cyflawni. Ac yn syml, dyna ni, mae'r disgyblion chi wedi ychwanegu, nawr yn mynd i cael neges i ddweud bod nhw wedi cael ei ychwanegu i dosbarth, ac ych chi'n barod i symud ymlaen